Buenos días, Grail. Buen día, colega. Buenos días. No, espera. Mejor tengo un brutal día. Tú lo has dicho. He visto cerrado algunos días. Sí, fue festivo luego de celebrar la fiesta de la montaña. Aún me toca barrer en una espléndida mañana como esta. Mi difunta esposa me decía que barrer tiene un simbolismo. Oh, sí. ¡Qué interesante! Oh, sí. La basura de ayer es una muestra de nuestros miedos, fracasos y errores, mientras esa escoba es el remedio que limpia y despeja el presente. A veces a causa un poco de dolor de espalda, pero ¿quién dijo que todo en la vida es fácil, Tiene lógica, aunque no le encuentro la gran profundidad de esa enseñanza. Es verdad, no fue la gran enseñanza, pero le aseguro que a donde quiera que usted voltee, verá la bendición de la luz. ¿Usted cree en ¿Qué ella? decía yo? ¡Ja! ¡La luz! La verdad me encuentro un poco ocupado para un mensaje religioso, amigo. Será en otra ocasión, si es que la hay. Solo lo veo barriendo las hojas de los árboles. Mi intención no es quitarle su tiempo, sino al contrario, hacerlo productivo. Bien, te escucho. ¿Sabe? Me preocupa un poco el saber que el fin se acerca y mirar cómo las personas se rehúsen a conocer los misterios del cielo. Me hace actuar y pararme justo aquí. Y no porque usted, señor Grail, sea una persona mala. Simplemente hacerle la observación de que hay muchos clientes que han caído en estado de ebriedad. Muchos pierden a sus familias y... Lo que buscas es discutir y amargarme mi mañana. ¿Dónde está su mensaje religioso? No se altere, solo le comento. Yo era uno de esos hombres, amaba la bebida, le pegaba a mi esposa y otras atrocidades más. Pero un amigo, sacerdote, me sacó de esa miseria espiritual. Esa miseria espiritual en la que me encontraba, que percibía en mí a un demonio que me seguía a mis espaldas. ¿Demonios? Pues si no te hacen nada, lo hubieras dejado allí. Quizás se aburran de estar en el núcleo terrestre. ¿Núcleo terrestre? Veo que usted sí ha tenido noción de los antiguos escritos del mundo. No hagas caso, Grail, está loco. Sí, no te preocupes. Pues, mira, señor. Don Nicio. Sí, don Inicio, la verdad agradezco su intención. Y no porque me dedique a leer los antiguos escritos sagrados del mundo. Supongo que todos tenemos una vaga noción del origen del mundo. Pero no por conocer un poquito de la historia significa que tenga que darle golpes de pecho en una iglesia. ¿Me entiende? No se cierre a oír eso, señor Grail. El mal es una enfermedad. Y no porque usted haga cosas malas, sino también el ignorar la luz es una señal de esa enfermedad. ¿La luz? ¿Y qué sabe usted sobre esa luz? ¿No lo sabe? El supremo Delion del cielo proporciona el resplandor del día. A esa luz me refiero. Un momento. Sí, ya recuerdo un poco. Y por esa razón no me agrada conversar con predicadores como ustedes. Me hablan de seres alados, hermosos y perfectos que viven en un cielo despejado e imaginario, pero esos sujetos de los que hablan no van a bajar a quitarle la cerveza a mis clientes solo porque algunos abusan de su consumo. Es un hombre muy necio, señor Grail. Analítico. Si realmente analizas, te dirás cuenta que todo el Dirian está por colapsar. Los hombres endurecerán su corazón y cuando todos rechacen esa luz, entonces los santos Delios nos desampararán. Habrá una noche tan larga y eterna que buscaremos la luz
hasta en una luciérnaga. ¡Mireyo! En ese momento se acordará de mí, señor Grail, y será muy tarde, ya que toda la corrupción brotará del suelo y carcomerá todo lo que lo rodea. El mundo dejará de ser habitado por Eldirianos. La podredumbre abundará y será el fin de la existencia. Oye, no todo es borrachera, no todo es diversión. El mundo y sus placeres ¡Qué temporales señor tan irritante! se van a arrepentir el fin de los tiempos. ¿Me oye? Los profanoides se burlarán de ustedes. Allí adentro de esa taberna adoran los vicios y la inmundicia. Ni siquiera me dejó terminar de ¡Los barrer. demonios los asfixien! Entonces vendrá corriendo la iglesia, señor Grail. No hago oídos sordos. No hago oídos sordos. Sé que me oye desde adentro. El único que escuchará desde adentro serás tú cuando refunda tu cabeza dentro de tus nalgas, si no te largas de aquí. Espero que no cumplas tu promesa. Es solo un anciano cascarrabias. ¡Ya sé! Solo era para ahuyentarlo. La gente aprende con amenazas. Vaya, aquí sí que vino el fin del mundo, Grail. Hay hasta vómito arriba de las mesas. Purgón, esa fue tu orina. Ups, mejor te ayudo a limpiar. Sí, qué manera de empezar el día. Al lado de un amigo. ¡No! ¿Qué hiciste? ¡Suelta eso! Ni siquiera debería decirte para qué lo usó el gordo. No me lo quiero ni imaginar. ¿Ahora qué quieres? ¡Ay! ¡Lo sentimos! Buenos días. ¿Podrían hacerme un favor?